Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi ici, Bassin Labou, cet après-midi dans cette émission Parole d'artiste, parce que maintenant on a décidé que toutes nos émissions, eh ben, seront des paroles d'artistes, parce qu'il faut donner la parole aux artistes. Et ensuite, eh ben, on avait des émissions qui se ressemblaient après les uns les autres, Koz pou nou, qui se ressemblaient exactement comme un parole d'artiste, artiste de la semaine qu'on avait avant, qu'on a arrêté il y a à peu près 3 ou 4 mois de cela, qui se ressemblaient aussi. Donc on a dit que maintenant, nouvelle année, nouvelle disposition, nouvelle grille, on fait exactement comme on devait le faire depuis très longtemps, c'est-à-dire une émission de musique par semaine, peut-être deux ou trois. En tout cas, toutes les émissions, c'est des paroles d'artistes, puisque dans cette émission, on donne la parole aux artistes. Et l'artiste que l'on va recevoir cet après-midi, ici même, Bassin Labou, l'artiste qui est là depuis pas mal de temps, qui a fait un chemin pas possible, hein, et qui nous revient cet après-midi ici, hein. Jamela, Jamela. En tout cas, lui, il est là. Il est là cet après-midi parce que son nom s'appelle Jamela, hein. Il est là aussi. Koman i lé, Jamela ? Ben, lé bien, lé la, sa va. Sa va ? Bonjour. Mé i fé amoin bizar d'apèl aou Jamela, alor ke ou lé dovan moin. Pour les gens qui connaissent anou, comme David de l'autre côté, Jean-Pierre aussi, hein. Jean-Pierre, ouais. Mais bon, disons que cet après-midi, comme on est dans une émission musicale, et que out nom d'artiste, c'est Jamela. Voilà. Mé apèl aou Zamela. Zamela, ouais. Zamela, Zamela. Avec un bon Z. Voilà, voilà. Les gens qui rejoignent anou la é ke la pa vi aou, parske la pasé il y a très longtemps de cela. Oui, il y a très longtemps, ouais. Chez nous, mais comme il dit très longtemps, au moins 4, 5 ans, au moins, hein, au moins, ouais. La dernière fois ke ou lé pasé chez nous. Redi amoin in ti kou é redi à tous nos téléspectateurs qui regardent anou aujourd'hui, hein, pourquoi ou apèl aou Zamela. Ben, Zamela, parske, ben, souvan, moin té pa la déza. É bon, pi kamarad, défoi, kom té jenn, té la touzour ni rod amoin, ben, i trouv pa moin, koi. Hein. É o bout di kont, parfoi, moin lé kom in sirpriz, mi ariv tout d'in kou, ah, té, ben, li lé la, alor. Ah bon ? Bon, é apré, ben, la di, té, ben, a shak foi mi vien rod aou, ou lé pa la, ou lé pa la, ou lé, é ben, in fi té fé la koris ansanm nou, li di, oui, ou lé Zamela. Ben, sé la moin la pri le nom Zamela. Ben, le nom été créé devant l'église Sainte-Vivienne, Ouais. Zamela, sé... Donk dovan Bondié, alor. Dovan Bondié, dovan Bondié, ouais, té in ti pé tar le soir par rapor lé répétision. É nou lavé désidé, nou té antrinn shèrsh le nom d'in group, in afèr i va amoin, koi, hein. Ouais, ouais. Mé o bout di kont, la sort Zamela, ben, mi trouv, mi èm, lé jan i apèl amoin konmsa. É Zamela, lé Zamela dopi konbien d'ané ? Ben, Zamela lé la dopi 1990, hein. Ouais, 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 voilà. Ouais, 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 mé 90, ouais, 30 ans déjà, hein. Voilà, 30 ans déjà. Un petit peu plus de 30 ans. Ou koné ke nou parl la, kom dizé kèlkin, d'in tan ke bann marmay koméla, bann jenn de 20 ans, i koné pa, hein, i koné pa le group Zamela. Alor, Zamela, Zamela, di amoin, lé morso ke la mèt anlèr Zamela, ke la fé ke la koni aou, sété lékèl, lé promié konmsa ? Té lé promié shanson ke la bien marshé, sété A Isabelle. Ouais. Sété la shanson reggae ke mavé fé pou in ti fi ke, malérèzman, èl lé parti, èl lavé in kansèr. É donk, mavé fé sèt shanson pou èl. É apré, bon, lé vni osi, moin té dan larmé, mavé fé, dan la réalité, mavé fé Péi la Frans, parske moin té san, moin té souf in pé laba, é té mank amoin mon péi, La Rényon té mank amoin. É moin té dan larmé, ma fé morso Péi la Frans, é la trè bien marshé. Ziska mintnan, lé jan i ékout touzour, i èm bien. Demoun i anparl amoin ankor, i fé amoin plézir parske... Péi la Frans, koman té shant sa, in ti a cappella konmsa, zis pou ke mi souvien amoin, parske mi koné se morso-la. Le refrain, le refrain, le refrain. Mé, Péi la Frans, péi la Frans, péi la Frans, péi la Frans, sa mèm péi nout soufrans. Oh, oh, oh. Bon, voilà. Bah, mé la, mintnan k'ou shant ali, mi koné, mi koné, voilà. Zamela, Zamela. Nou na dot kamarad avèk nou osi, Ken TVK osi, lot koté laba, la, konmsa. Li la arivé, ben, li, anfin, li na not az, hein, li na la sinkantèn, hein. Oui, bien sir. La sinkantèn. Li di ke kan li la arivé, té la, di, ah, group Zamela, té na lontan, ma té jenn, ma té ékout sa, hein. Bien sir, ouais. Li lavé 20 an, kom moin, hein, kom nou tous té la. Bien sir, bien sir, ouais. Voilà, voilà, voilà. Oui, li té... C'est quoi le secret pour durer aussi longtemps dans la musique comme ça, pour rester 30 ans comme ça dans la musique, comme ça ? Mi gingn pa san pas amoin de ma gitar. Hein. C'est-à-dire, j'ai la guitare qui me démange, alors je gratte un petit peu. Voilà. Tu connais, hein, Yves Duteil. Comme la chanson, voilà. Yves Duteil. Oui, c'est bien cette chanson. Mais je veux dire, mais je veux dire que, à moi même personnellement, étant réunionnais, mi sava in piknik, mi sa la kaz la fami Sainte-Suzanne, Bel Air la, bann la Jarretière é tout sa. Mi amenn touzour mon gitar, mi zoué Bel Air, in ti pé dan léskalié, avèk, dovan mon kamarad Bel Air, Jacques Bel Air, ba, bann ti marmay i ékout amoin. Mi konpoz konmsa, mi sa dan in karaoké. rokad, mi zoué, mi sa dann bor la rivièr, mi shant. Moin, plito moin tousèl, défoi, é défoi, kan dé jan i ékout amoin avèk le kèr, i donn amoin lanvi de shanté. Donk, mi shant vréman avèk le kèr. Ouais, ouais. É défoi, ou ariv, ou shant, lé jan i ékout, mé i ékout pa listoir, i ékout pa lé parol vréman, i ékout konmsa. Voilà, i ékout konmsa. Mé mi vé dir, ouais, moin, mi èm bien resantir kan lé jan lé atashé a sak mi fé, ouais, i èm sak mi fé. Donk, mi aplik amoin myé, mi aplik amoin myé a zoué. É le sekré, konm ou di, dopi tout sé zané-la, bin, o fèt, sé la mizik ke la sov in ti pé la vizion de ma vi, ouais, parske moin té pa se pèrsonaz-la kan moin té jenn. É zordi, ma shanzé, moin in artis, é mi shant la pé, lamour, mi vé rès konmsa, ouais. Mi vé rès konm mi lé, partaz tout se, avan mi fé manzé, konm di banna, donn sak moin néna. É sa i fé pas in mésaz dan le kèr tout Rényoné, Rényonèz, é tout lé jan ke i viv La Rényon, mèm, i fé parti de la vi de tou lé zour. Fé pas azot in mésaz ke la poin lé pli bo ke la pé dan le kèr, kan ou lé trankil, ke ou lé bien, ke la poin la di la fé, la poin ralé pousé, la poin batay, rien. Amoin, mi konbat, moin, mi konbat pou sèt pé, pou sèt antant, sirtou sèt solidarité ke nou néna La Rényon, ke lé ankor in pé kashé, mé la touzour été la, ouais. É lé Rényoné touzour été avèk. É vré ke nout péi, na bonpé de pèrsone la ariv La Rényon, moin lé kontan. Nou akèy azot, nou èm azot, zot lé Rényoné konm nou mèm. Mé mi vé dir, oh, fo tousa nou viv an armoni konm nou viv. Fo nou kontinié èt nout tout ansanm, konm lalbom moin lavé fé an 2012. I apèl Tous Ensemble. Nout tout ansanm. Hein ? É voilà, le but été ékri avèk la fami, pou shanté, pou dansé, nout afèr. Hein, Richard fé in gro plan sur lalbom Zamela. Voilà. Hein, nou tout ansanm. Ansanm, voilà. Hein, voilà, in morso de 10 tit kan mèm, hein, dan in albom konmsa, hein. Voilà. Alor, bon, sa sé lé shanson, é tout lé tèks, sé ou ki ékri, bien antandi. Voilà, tout lé tèks, la mizik, lé parol, mi ékri, bin voilà. Moin na se, mi di, ah, pa in don de, nafèr, mé ma di, ou na sak i apèl in prédispozision, sétadir ke ou ékri in ti pé pli fasilman ke moin. Hein, voilà, hein, voilà, sé sir, sé sir. Parske moin, mi désine myé k'ou, mé ou ékri myé k'moin. Ah non, désiné, non, mi gingn pa. Non, moin, mi désine la kaz, le plan, batiman, sa, ah, ou fé la kaz, ouais, moin, mi fé ti kabane, ouais, ouais. Mé an tou ka, pou ékrir dé tèks konm ou fé, parske ou la, in rien i inspir aou. Ah, voilà. Moin la konpri dan out bann morso ke défoi, i spas in afèr dan out vi é in instan, in morso i sort. Voilà, voilà, voilà. Konm la, le Covid-19 la, bon, san tro alé dan lé détay, bin, méyèr santé a tout le monn, hein, déza, mi di sa. É protèz anou. Mé an mèm tan, sèt shanson-la, sétadir, moin la ékri in ti bout, in ti bout konmsa, la ni dan mon tèt, koman, moin la fé in ti parol, tout d'in kou konmsa. Amoin, i ariv ke mi pé fé in konsèr a linprovizasion. Sétadir, mi pé arivé a in group, si néna bon mizisien dèrièr, mi ariv, mi zoué sis a sèt shanson, é na lé refrin, na tout dedan, mé koman i vien, si la pa anrozistré, lé pi la osi. Si ou la pa anrozistré, i rès pa. Moin, sé konm i shant, sé in pasaz, é sé kan i pas, li lé bon, é si ou rod rofé, lé pi bon. Donk, fo anrozistré pou retenir sak ou fé. Voilà. Le but, sé, bon, kan ou shant, sé in amour, dégaz out kèr, é parfoi, kan out kèr lé gro, ou na problèm dan la vi, la. Ou gingn pa shanté, ou. Bien sûr. Ou gingn pa. É amoin, sé sa, mi marsh avèk sa, moin. Si moin la poin problèm tou lé zour, moin la poin de problèm dan la vi, la, bin, mon kèr lé trankil, la. Mi shant, mi sa dan in koin, mi shant, ma ésprim amoin, mon larm va koulé kan mi shant. Kan mi ékri in tèks, mi resan la shanson, moin, mi resan mon istoir, konm sèt shanson, moin la fé, de Sera mon prochain, pétèt si Bondié na pitié, si mi gingn réaliz se ti bout lalbom, moin té éséy batay dé, troi zané la, voilà. É bin, moin la fé la shanson, i apèl Espoir, ouais. Espoir, hein. Espoir, sèt shanson, moin la fé pou mon fis ke la fé in aksidan trè grav. É pou tout lé jan malad, é i korespon in pé osi a la réalité aktièl. É kosa nou demann Bondié, sé la santé. Sé la santé, lamour, ouais, pou nout vi, é pou nout zanfan, é voilà, tout sa, pou nout ti zanfan. Bin, sak nou va fé, sé ke nou la lès aou avèk out gitar laba, hein, avèk out morso, hein. Koman i apèl ankor le tit ? La promièr shanson, sé Espoir. Espoir, hein, voilà. Espoir. Moin, ma pran la gitar bas a koté, é Richard la déza kalé tout laba an réji de lot koté. Nou sava tout suit. Alé pa apré, hein. Banna osi di azot alé pa, nou revien apré. Lé bon ? Dakor, on fé konmsa. Alé, lé parti. Alé. Apré mi plèr, mi koné pa akoz mon vi lé konmsa. Dési la tèr, moin lé maléré. Dopi tan pti, moin la pou soufèr, mi kroi zordi lé pa fini. Non, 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 lé pa fini. Non, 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 pou moin pléré. Non, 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 lé pa fini. Non, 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 pou moin soufèr dedan mon vi. Mi vi mon vi, moin na léspoir. Mèm tou lé zour, moin lé dan fénoir. In ti larm dan fon son zié. Mi tourn mon tèt pou pléré. Mi vi mon vi, moin na léspoir. Mèm tou lé zour, moin lé dan fénoir. In ti larm dan fon son zié. Mi tourn mon tèt pou pléré. Si Bondié i antan amoin, donn ali son santé. Si Bondié i antan anou, lès pa nou tonbé. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Mi fé la vi pou mon zanfan. Donn ali son santé, Bondié. Mi fé lamour pou mon zanfan. Donn ali son santé, Bondié. Li mèm la vi lé in konba, néna lo bien, néna lo mal, fo nou viv avèk sa. San ézité, doktèr la di, son maladi lé grav. Non, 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 mi vé pa kroir. Non, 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 ke mon zanfan lé malad. Non, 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 mi pé pa kroir. Non, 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 lès pa li lopital. Mi vi mon vi, moin na léspoir. Mèm tou lé zour, moin lé dan fénoir. In ti larm dan fon son zié. Mi tourn mon tèt pou pléré. Mi vi mon vi, moin na léspoir. Mèm tou lé zour, moin lé dan fénoir. In ti larm dan fon son zié. Mi tourn mon tèt pou pléré. Si Bondié i antan amoin, donn ali son santé. Si Bondié i antan anou, lès pa nou tonbé. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Mi vé la vi pou mon zanfan. Donn ali son santé, Bondié. Mi vé lamour pou mon zanfan. Donn Mèm la vi lé in konba, néna le bien, néna le mal, fo nou viv avèk sa. San ézité, doktèr la di, son maladi lé grav. Non, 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 mi vé pa kroir. Non, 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 ke mon zanfan lé malad. Non, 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 mi pé pa kroir. Non, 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 lès pa ali lopital. Mi vi mon vi, moin na léspoir. Mèm tou lé zour, moin lé dan fénoir. In ti larm dan fon son zié, mi tourn mon tèt pou pléré. Mi vi mon vi, moin na léspoir. Mèm tou lé zour, moin lé dan fénoir. In ti larm dan fon son zié, mi tourn mon tèt pou pléré. Si Bondié i antann amoin, donn ali son santé. Si Bondié i antann anou, lès pa nou tonbé. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh. Mi vé la vi pou mon zanfan. Donn ali son santé, Bondié. Mi vé lamour pou mon zanfan. Donn ali son santé. Mi vé la vi pou mon zanfan, pou géri son maladi. Mi vé lamour pou mon zanfan, pou géri son maladi. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Ében, nou rovoila avèk Zamela, mé li lé touzour la avèk nou, li la pa parti, li la rèsté, in, Jean-Pierre pou lé zintim, in. Mé le non de sèn Zamela dopi lontan, sé in non ki akrosh avèk ou dopi plis de 30 an, sa, ki larg pa ou, konmsa. Alor, néna kèlkin la di amoin talèr, kan ou la arivé, ou néna sak i apèl in sign de rekonésans, ou néna in pé, néna in shapo, sak i apèl zot sign azot, néna in pé i mèt in ti zano konmsa, néna in pé, ah, ou néna in shemiz, ou néna in vètman ke prèsk toultan ou néna. Alor, i shanj de koulèr de tanzantan, ma la romarké, in, pandan défoi, mé ou sort zamé san out teni. San ma teni. Alor, èksplik anou in ti kou, sé koi sa ? Ben, mi sé pa, mi di sé linz mon bann zansèt. É moin, mi port sa, é mi èm azot, é mi port sa azot onèr, ou konpran ? É san sa, san mon shemiz la, sa i apèl in zava an malgash. É san mon shemiz, konm moin lé rényoné, mé né a Madagaskar, donk moin néna in gran rekonésans pou le gran péi ke moin lé né. É mi èm azot, é mi èm La Rényon. Mé moin la grandi La Rényon. Mé moin la frèr rényoné, lé né La Rényon. Mé la plipar, troi frèr, mi kroi bien, lé né a Madagaskar, a Diego Suarez. É, bin, in ti bonzour a Madagaskar, sé, Madagaskar i rogard anou la, in, laba, sé mon péi ke moin lé né, é mi èm azot o fon di kèr, é konm mi èm La Rényon, konm mi èm lé Rényoné, in. Mé mi vé dir, kan mi port se shemiz la, pou moin, sé in trik sinp, sé pa in kostim, na kravat, sé pa in linz pou dir ou fé vantar. Ou va oir amoin shant dan in mariaz, dan in batèm, zoué si in podiom, ninport ousa banna i fé la vi Zamela. Mi kroi pa si kèlkin fine oir amoin shanté san mon java. Donk, ou na de tout lé koulèr, in, ou na de tout lé koulèr, voilà. Ou na de plizièr stil osi, in, voilà, défoi, bon, sé in mark de fabrik, mi shèrsh le nom, voilà, mi fé ni a Madagaskar, voilà. La Rényon, ou trouv sa partou, marshé forin, ou trouv sa. Bien sûr, bien sûr. Mé solman, le gran marshé de Saint-Denis, ou pé trouv osi, voilà. Konm ou la di talèr, shakinn sa mark. Shakinn sa mark. Amoin, sa, sé mon rekonésans. É mèm demoun, défoi, i trouv amoin, di, té, Jean-Pierre, di, té, bin, ou rès parèy, in, ou di, té, ou la vièyi in ti pé, bin, konm tout le moun, mé ou té stil, ou lé pa in vantar, ou la rès parèy. Ouais, ouais, ouais. Ah, ma di, té, mi vé pa èt konmsa, mi vé èt konm mi lé. Mi vé èt sinp konm mi lé. Konpran, mi èm lé jan i èm amoin konm mi lé, mi èm demoun konm mi lé. Fo pa nou shanj. Konm mi di dan sèrtin shanson, nou rès nou mèm. Nou rès sak nou lé. Ouais, ouais. Konpran la, sé sa. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Voilà, fo pa nou, Sirtou rès konm ou lé avèk out bann morso k'ou ékri. Shak morso na in signifikasion. Shak morso i fé pansé a kèlkin. Shak morso, prèsk, mi diré, lé prèsk a la limit an omaz a kèlkin. In, parske ou lé du janr a toultan rann omaz o zot, in, é rien i toush aou. In, rien i toush aou. Oui, ma fé omaz a Kaya, voilà, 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 ma fé omaz a Kaya, omaz a Bob Marley, lé dési lalbom Rhum Sirop. É Kaya osi, dési lalbom Rhum Sirop, é Kaya de Racine Tatane, in, de l'île Maurice. Kan ma antann sa, ma fé in ti seggae maloya. Ma fé in ti omaz pou li, é Bob Marley osi, ma fé, i apèl Messager Marley, koi, in. Ouais, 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 ouais. É donk, lé sorti avan. Mé mi vé dir, é ma la fé a Isabelle par rapor sa maladi. É pou tout lé jan lé malad, moin, moin lé bonpé, moin lé bonpé toushé de sa, moin, parske défoi, i ariv ke lavé in ti lopital Saint-André, na bonpé de jan malad, na dé jan, zot la pi lo bra, é na in pé la pi la zanm, mé zot lé la. Ouais, ouais. Zot lé la, zot i ékout amoin. Bin, i ariv, mi zoué, mi vien zoué in ti morso pou zot avèk la gitar. É donk, sa, mi vien, mi ariv, mi zoué gratui, la pa rien. Sa, sé dé jan konm moin. Ma pa ni la pou rod koi ke se soi, moin. Ma ni la pou port azot in ti voi, in ti zafèr i rant dan zot kèr. Kan mi tourn mon do, na in ti lèr i rès dan zot tèt, sa zamé la. Ah, ouais, ouais. Mi vé in ti souvnir i rès. In zour, si Bondié pitié, la, zordi, moin, dési in ékran télé ke Kanal Austral, é mi remèrsi aou, Jean-Claude, mi remèrsi David, tousa, tout le moun lé la. Mi remèrsi lé jan la invit amoin la, é mèm si in zour mi fèrm lé zié, parske nou lé la pou zordi, nou koné pa domin. Ouais, ouais. É sé sa, toultan mi di la kaz, mi di, té, na manzé, nou manz. Domin, na oir. Ou konpran la ? Exactement. Lé vré ke banna gramoun lontan i di, fo ramas in ti pé pou domin. Mé la plipar di tan, kan i ariv domin, ou lé pi la. Ouais, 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 sé vré, sé vré, sé vré, sé vré. É sé pou sa, fo krok la vi a plin dan, tank ou lé vivan, é fé touzour, éséy donn touzour du bien, lamour néna dan kèr anvèr lézot. D'ailleurs, il y a un artiste qui a dit que demain n'existe pas. Hein, c'est-à-dire qu'aujourd'hui existe. Aujourd'hui existe. Mais demain, on connaît pas. Hein, on peut pas connaître demain. C'est sûr. Voilà, voilà. Alors, parle à moi un petit peu avant que nou fini dans un petit instant avec cette chanson-là. Oui, mi èmré bien k'ou parl amoin in ti pé de cette chanson ke ou sa fé dans un instant, là, qui appelle Militaire. Ah, Militaire, sé in shanson ke i fé trè lontan ma la ékri sèt shanson, mé ma la zamé tro shant dovan lé jan, mèm sur lé podium, tousa. É sé dèrnié zané, bon, konm Zamela lé devni moin mèm, mi pran dé mizisien ke si ma bezoin in mizisien an studio, mé voilà koi, mi négosié pou pran in mizisien asé profésionèl pou fé la bas ou la batri sur mon album, mé ke mi fé mon album karéman an live, mé mi zoué ma gitar. Bon, a mon nivo, moin lé pa in gran mizisien, moin sé in konpozitèr, intèrprèt. Donk, mi vé dir, moin la zamé di koi ke se soi, moin lé mizisien. Mi zoué de la gitar pou konpozé. Kan mi shant, sé pou èd amoin a shanté. Dakor ? É i fé ke mi èm sak mi fé. É, bon, la késtion ou la poz amoin. Militèr. Voilà, Militèr, bin, sé sèt shanson-la, sétadir, bon, ma fine antann bokou oparavan, ma té fine antann bokou d'moun, nou té anparl a La Rényon, ke na bokou de jenn ke lé parti angazé dan larmé pou la patri, koi, pou la Frans, pou zot lavnir, pou zot zanfan. É bon, zot lé jenn, zot sava. É apré, ou koné, défoi, laba dan la gèr, ou koné, kan ou lé dan larmé, lé sir ke ou rovien, si la pa ariv aou rien. Mé parfoi, ou rovien pa. É sèt shanson-la, ma lavé fé pou in ami ke lé parti sur Tampon, ke nou té kamarad de lointin, koi, in, li té ankor in pé pli jenn, é in ami, in kouzin, la parl amoin bokou de li. La tèlman fé mal amoin ke son istoir, ke li lé mor laba, koi, dan la gèr laba an Afganistan. É donk, apré sa, ma lavé ékri in pé, dé, troi parol, vagman. Ma la rotravay dési in ti pé, ma la pran mon tan, ma travay. Apré, fé mezir lé zané, le morso, li la plas ali in pé tousèl. Kom mi shant, in, ma la plas ali konmsa avèk la gitar. Sé in shanson ki demann pa bokou. Èl lé déza anrozistré, mé èl la zamé été sorti. Mé bon, par rapor o Covid-19, moin té an studio é par rapor o Covid, la, la pa gingn sort rien, la pa gingn sort rien, parske sété pa le moman pou sortir osi lé shoz aktièlman, in. Lé pa le moman pou sortir, donk, lanbalaz final ankor an studio, mé lanrozistroman lé fé. Tout lé shanson ke mi shant, lé déza anrozistré. Ma pa pou kour a in ot studio, rofé la shanson, non, lé fini. Mi anrozistr Saint-Paul avèk David. Dayèr, mi fé in ti... David Louisin, in, David Louisin. Non, pa David Louisin. Sé pa David Louisin ? Non, pa David Louisin. Mé ou té pèrsuadé ke té David Louisin. Sé lékèl David la, alor ? Non, sé in ot David, mé son non lé in ti pé stil malbar, mé lé difisil a prononcé. Ah bon, dakor, ouais, ouais. Mé sé David Lagrande-Fontaine. Ah, dakor, lé bon, lé bon. David Lagrande-Fontaine, si li voi amoin. Bin, nou nora lokazion de konèt ali la proshèn foi, alor. Voilà. Alé, bon, voilà, in. É donk, li la fé amoin in super anrozistroman an 2019. É la, nou lé 2021, mi di, bon, bin, si la gingn in ti pé le moiyin, in ti pé sibvansion, si na dé zantrepriz i èd amoin pou èd amoin fini pèy lalbom la, moin sa kontan. Dakor. Nou va gingn fé sa militèr. Mé dayèr, in ti mésaz la, voilà. Si néna kèlk zantrepriz i vé sponsorizé le group Zaméla, bin voilà, voilà, moin lé la. Lé posib, lé posib, lé posib, in. Bien sir, parske la vi lé dir, travay défoi la poin, nou galèr tou lé zour. Nou galèr, ouais. É la vi d'artis lé pa évidan, in. Lé pa évidan. Lé pa évidan, in, la vi d'artis, ékout, in. É ékout, Zaméla, in, Jean-Pierre, sak nou va fèr, sé ke nou va alé fé se morso-la tout de suit, in. Dakor. Mé avan, nou va di banna orevoir, parske nou ariv kan mèm a la fin de sèt émision-la. Mé na kan mèm in dèrnièr késtion ke mi èmré poz aou, parske nou la vi aou pandan dé zané konmsa, 30 an déza. Mé èske sé 30 an-la, se n'est pas une fin en soi, mé dir ke nora ankor d'ot shoz, d'ot morso, na dé trik an préparasion, néna dé shoz ke ou va fé dékouv anou apré pli tar. Bien sir, oui. Na dé projé, alor voilà, in, na dé projé. Bin, lé projé, kom nou la di, domin sé in ot zour, nou koné pa. Mé moin, pèrsonèlman, moin na bokou de tèks, moin na bokou de mizik, é na mèm dé shanson ke pli tar, in zour, pétèt kan moin sa fine fèrm mon zié, na sèrtin pèrsone dan ma fami, nou, fami de ma fanm, la anrozistré dé trik ke sera la é lé jan va di, « Eh, poukoi Jean-Pierre la pa anrozistré sa ? » Ouais. É voilà. É toultan dan lé shanson, ou shoizi. Donk, ou la anrozistré dé morso a tit postum, alor. Voilà. Sétadir ke apré le mor, koi, évantuèlman. Voilà, voilà. Ouais, ouais, ouais. Pli tar, lé la, lé an makèt. Dakor, dakor. Pou pli tar. Na in pé fé zot tonbo, ékri zot non tout de suit dési, kan ou rant dan le simitièr, ou la fami intèl, alor ke le boug lé ankor vivan, mé ou la ékri dé morso, ou la mèt la pou ke banna i shant, é i anrozistr in foi k'ou fine alé. Voilà, pétèt pli tar, soi mé ti zanfan ou mé zanfan, voilà, nou nora lokazion d'ékouté mèm é di, « Ah, papi la fé sa, ouais, tèl manièr. » Ouais, ouais, exactement. Ou konpran ? É voilà, koi. É moin, pèrsonèlman, moin lé kontan sak mi fé, ouais. É moin lé kontan de ma fami. É dayèr, kom nou va alé la, lémision va tèrminé, bin, mi èmré fé in gro je t'aime a mon kafrine Annick, ma fanm. Oui. É tout ma fami, Bel-Air, tout mé frèr, mé sèr, ma vièy sèr an Frans, tout ma fami é tout mé zami. Bel-Air, kan ou di Bel-Air, Bel-Air Sainte-Suzanne. Bel-Air Sainte-Suzanne, Bel-Air Sainte-Suzanne, voilà. Néna plizièr Bel-Air, in. Ke lalbom va sortir proshènman, si Bondié na pitié, si ma gingn in ti pé lèd, é la plipar dé shanson lé ékri in pé sur Bel-Air. Ouais, ouais. Lé ékri pré de le térin de foot, la, de Bel-Air, é, ba, kom tou lé dimansh, moin la kaz ma fami, ba, donk nou manz, nou boi, nou zoué kine, nou amiz anou. É moin, mi sa pran ma gitar, mi sa zoué tousèl, in ti éskalié, moin tousèl. Ah bon ? Tou lé dimansh, moin lé la, si bezoin pas Sainte-Suzanne, vien koz in pé, moin lé laba, mi zoué. Lé bon, la. Nouvo, ansien, tout, ouais. Dakor. Voilà. Ok, lé bon. É bin, mi souèt, ba, tout domoun La Rényon, an Frans, partou, une bonne année et très bonne santé, vèy azot, é fé atansion, protèz anou, konm di banna, mèt lo mask. Lé bon. Konpran ? Ok, é 2 mèt, hein, t'as vu, la, nou na mèm 2 mèt la, nou, ant nou, hein. Voilà. É in gro bizou a mon ti zanfan, Inaya, Kenjan, é Katelia. Dakor, voilà. Ouais, Papi Comblé. Papi Comblé é mé zanfan, mon garson Éloïc, ma fiy Priscilla, é mon dernié garson Mason, é tout mé bofrèr, René, Jean-René, Lajartier, tousa. Voilà, tout la fami, mi fé azot in gro big up, in gro bizou, mi èm azot trè for. Lé bon. Merci beaucoup. Merci. Hein, merci beaucoup, Zamela, qui était avec nous cet après-midi, ici même dans l'émission Parole d'artiste. On va finir avec cette chanson qui appelle Militaire, hein, c'est ça, hein, c'est ça. Et puis après, on nous retrouve une prochaine fois, alors. Lé bon ? Ouais, super, merci. Ok, lé bon. Au revoir tout le monde. Allez, ben, nous, comme d'habitude, nous va retrouver nous encore, et ça, c'est sûr, la semaine prochaine dans d'autres émissions Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. In dernié parol la sort dan son voi, ki la di : momon, astèr mi sava. Dézéspéré, viv dan la galèr, li lé atèr, san okin diplom. Avèk kouraz, li la désidé d'angaz ali dan sèrvis militèr. Plèr pa, plèr pa, mi vé pa ti plèr avan mi sava. Plèr pa, plèr pa, mi vé pa ti plèr, momon, avan mi pran lavion. Plèr pa, plèr pa, mi promé atoué, momon, in zour ma rotourné. Plèr pa, plèr pa, ti koné trè bien, momon, sa pou mon lavnir. Militèr, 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 zot na lonèr. Fransé, rényoné, militèr, zot na lonèr. Ouh yeah. Ouh yeah. Ouh yeah. Ouh yeah. Mèm li koné lo péi lé an guèr, avèk lo kèr, li lé angazé, li lé in solda, konbat pou la Frans, san ignoré la soufrans son momon, laba pou pléré, laba pou kriyé. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, rès avèk momon, mon zanfan. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, rès avèk momon, mon zanfan, mon sèl zanfan. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, rès avèk momon. Kom konm in solèy i koush vèr lorizon. In larm dan son zié, li la sèr son momon dan son bra pou in dèrnié foi, avan li sava an Afganistan. Dan in gèr san èt tro présé, ouvèr pou Fransé la fine mor laba. Dan in gèr san èt konsèrné, ou bonpé Fransé rényoné la pèrd la vi. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, rès avèk momon. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, rès avèk momon. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, rès avèk momon. Alé pa, alé pa, rès avèk momon, mon zanfan, mon sèl zanfan. Plèr pa, plèr pa, mi vé pa ti plèr avan mi sava. Plèr pa, plèr pa, mi promé atou momon in zour ma rotourné. Plèr pa, plèr pa, plèr pa dovan moin momon, ou fé mal mon kèr. Plèr pa, plèr pa, ti koné tré bien momon ke mi yèm atoué. Plèr pa, plèr pa, mi promé atoué momon in zour ma rotourné. Militèr, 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 zot na lonèr. Fransé, rényoné, militèr, zot na lonèr. Ouh yeah. Ouh yeah. Pou tout solda, pou tout sa la batay pou la patri, pou tout sa la batay pou la Frans. Onèr a tout militèr, a tout la vi zot la pèrd pou sov nout péi. Onèr, militèr, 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 zot na lonèr. Ouh yeah. Ouh yeah. Mèrsi a mon ami ke la pèrd la vi.